Je sais maintenant tout. La feuille m'a tout dit de ton chagrin, de tout ce que l'on te fait subir. Mais elle m'a aussi révélé un secret te concernant. Hein? Aimes-tu les histoires d'Afrique? Il était une fois un pays d'Afrique équatoriale peuplé d'animaux de toutes sortes, où vivaient d'un côté les animaux de la terre et de l'autre les animaux de la mer. Ils ne se parlaient pas, ne s'aimaient pas, chacun restait chez soi. On ne se mélangeait guère sauf pour faire la guerre. Autant vous dire que c'était un univers sans foi ni loi. Or, une prophétie racontait qu'un jour inattendu, un animal roi, né des deux mondes, réunirait les animaux de la terre et de la mer en ramenant une fois pour toute la paix entre les deux royaumes. Comme elle était privilégiée, cette petite tortue, d'appartenir à ces deux mondes. Elle avait pour elle la terre comme maison et la mer comme terrain de jeu. Mais détrompez-vous, cette petite tortue, qui s'appelait Baba Yaga Ogogo, perdit très vite son sourire. Car bien qu'elle eût le cœur tendre, cette petite tortue-là, les sourires apparents des autres animaux cachaient en réalité nombre de moqueries, de rejets et de méchanceté. Toi, on dirait que tu n'es pas très apprécié ici. Qui es-tu donc? D'où viens-tu? Je suis Baba Yaga Gogo. Je suis née ici, dans un œuf enfoui dans le creux de cette plage. Je suis comme toi de la terre et aussi de la mer. Et toi, qui es-tu? Tu veux être mon ami? Qui, quoi, toi? Sais-tu qui je suis? Je suis Ogulingende, l'unique et exceptionnelle créature née des deux mondes, de la terre et des airs. Tu es trop minable. La vérité, c'est que tu n'es ni de la terre, ni de la mer. Tu n'as ni père ni mère. Tu ne vaux pas plus qu'une de ces nombreuses pierres arrachées à la rambouille. Aïe! Rejeton, étrangère, vagabonde, minable. Admettons que tu viennes bien de la mer.
Va donc voir la reine de la mer pour qu'elle confirme l'évidence de cette appartenance douteuse. Bonjour, Dame Baleine. Tout comme vous, je peine à porter mon corps aussi. J'ai appris à nager avec ce poids sur le dos. Voulez-vous que je vous apprenne? Outrage! Crime de lèse-majesté! Mais comment oses-tu, minuscule tortue, insulter de la sorte? Et que viens-tu faire ici ailleurs? Oh, pardonnez-moi, Dame Baleine. Je ne voulais pas me moquer. Je suis venue ici pour vous demander de confirmer que je fais bien partie des vôtres. Je suis bien un animal de la mer, n'est-ce pas? Mais bien sûr que non, pauvre malheureuse. Les animaux de la mer n'ont point de pattes comme toi. À la place de ces appendices grossiers, ils ont des nageoires, bien sûr, des éventails gracieux comme les miennes, frêles et légères, qui découpent les vagues. Petite tortue, non, non, non! Ton pays, ce n'est pas la mer! Va-t'en d'ici! Retourne donc chez les tiens! Baba Yaga Gogo, un peu triste, ne se laissa pas ébranler. Elle alla voir le roi de la terre. Tes fesses? Je peux vous proposer quelque chose? Non mais, qui, quoi, toi? Qui es-tu, toi, d'abord? Bonjour, je suis Baba Yaga Gogo. D'ailleurs, vous-même, que dites-vous que je suis? Je suis bien un animal de la terre, n'est-ce pas? Tu as des écailles sur le dos, des écailles sur la tête, des écailles sur les pattes, et pas un seul poil sur le corps. De toute évidence, tu n'es pas d'ici. De quelque part peut-être, mais pas de la terre. Qui sait, peut-être que ton royaume c'est le ciel et que tu en es la reine. La reine du ciel? Mais pourquoi pas? Qu'est-ce qu'elle dit? Mais pour qui elle se prend? Attendez, peut-être qu'elle a raison. N'importe quoi, c'est une mytho. Alors comme ça, tu laisses entendre que tu viens du ciel? Si tu penses que tu es du ciel, prouve-le-nous. Montre-nous que tu sais voler. Retournez-la! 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 Immobile, abandonnée de tous, incapable de se relever, elle attendait. Et le temps passa,
Et la nuit arriva avec son épais manteau enveloppant jusqu'à ses derniers espoirs. Et le temps passa, et le temps passa, et le temps passa. La tortue restait esselée dans l'oubli. Elle ne bougeait plus. Regarde ce grain de sable. C'est Bozo Bozo l'éléphant qui se croyait grand et fort. Regarde cette bulle dans la mer. C'est la baleine qui t'a rejeté. Tu vois, petite tortue, parfois dans la vie, il faut savoir prendre de la hauteur. Mais ne leur en veux pas. Va plutôt les changer. Mais comment faire? Ils sont trop grands et trop méchants, et moi je suis trop petite. Pour les changer et les rendre meilleurs, montre-leur ta vraie personne, ta force intérieure. Montre-leur ta vraie personne et ta force intérieure. Montre-leur ta vraie personne et ta force intérieure. Montre-leur ta vraie personne et ta force intérieure. J'ai trouvé! Qui, quoi? Toi encore? Oui, c'est bien moi. Et tu sais quoi? Je suis reine. Je suis même la reine de la Terre. Et si tu ne me crois pas, jouons au jeu de la corde. Au jeu de la corde? Misérable animal, mais je vais te battre! La baleine cessa de tirer. Son corps auparavant grossier comme un ballon de football avait désormais le profilage aérodynamique, bien plus adapté pour fendre les eaux. Elle venait de réaliser qu'elle n'était plus la même. L'éléphant, quant à lui, voyant s'en échanger, se transformait en trempe majestueuse. Quel bonheur, quel changement! Heureux de ce tentacule nouveau, dernier cri et multifonction. Sans la moindre reconnaissance pour sa bienfaitrice, la baleine est disparue dans les profondeurs abyssales de l'océan d'où elle ne revint jamais. On raconte que depuis ce jour, tous les animaux s'accordent à dire que cette tortue-là est bien reine de la terre et reine de la mer. Et la chauve-souris Gouligende alors? Qu'est-ce qu'elle est devenue? Ah oui, elle. Elle aussi, elle voulait au fond être aimée, être reconnue. Mais elle a fait le mauvais choix. Et aujourd'hui, il ne reste d'elle que la silhouette fuyante d'un spectre dans la nuit. Vous savez, les enfants, ce qui fait de vous ce que vous êtes, ce n'est pas ce que les autres pensent de vous. Vous avez chacun beaucoup de valeur. Vous êtes riche de votre différence.